รัตนตยสัวันเตมิยมประกาศรณรงค์ส่งนมัสการกระทวายมงคลกรมอุตุดาวจุมพุคนในประสมัยสัมปันคนในประโทคนในประสังได้เจรตนะดอดงอดำประสาปงปัวเลือดลงเกติปังตีระลึกสับสับกาหนึ่งนมัสการจุมพุประสังไทยระครุปองมีนประเทศระธรรมระเทตาบนบริเชดาหนึ่งไงรับอ่านจุมพุกนาคุณเจลูกครูกรมประชาวินัยครุปองให้หนึ่งสามในตัวทอมนะบันบันกงดาวัดกอลยานในหาวัดตัวสนชมบานโอเคศึกษาดินโซหนึ่งปฏิบัติจนสามบันสามกุศลทอขนมปุ๊บนัวกระป๋องหนึ่งขนมปรกนี้ทั้งไงปากเตอปอสันทั้งไงกีปรำใบกาดคายเพตระบอดชนามรงชอแสพุทธศักราชปีปอนปรามโรยหกสับปรำใบตรังไงตีดาบขายกันแย่ชนะปีปอนมาภัยบูนจำรันโปหยัดยมกรุบคณีบานเจยมาวยมบุเตบองมะมกุลบองรันดีบาสิกาคืนยังไงบูนนะนางไอ้บองบาสะสมรยาให้ยมวัดเจงกรุบคณีบองนางไอ้ตังปีเปรกมาจิตพลือโยมจ่าดักนำโสโทรนังสมาตินปอสันโฮไฮระโฮนนงแกประเกณฑ์เยกูเปรกประสังโดยจีสมาตินสัลปรามไอสับกรุบนังให้มาดอลมองผมบูนนี่รอทั้งไงผมใบกันมุยแคมมาดองคือเวนประจำค่ายหนังไอ้แต่รวมดาวธรรมพิมยมอาจจะดำผู้ปุยยมชิมติวองดองปินให้บาสิกาโซรัตนาหนังธรรมมัตธรรมยีนุพนมปินธรรมให้หนังกุศลประพิธรรมปุตบอสัตจิตไงสลายรับแอนบันโจรวมคณีดำใบบันทวายตีนมะแขมมะดองปรวมดอยสดาประโทกระโดยจีนโยมวานมราประสังปุตบอสัตในจิตจิตนี่บานเจนมากรุกนี่เจอรวมสดาประโทดังอย่างการทวายตีนจิมปัวสังหนึ่งธรรมตีนเอาไปประเตบานปัวใส่การรวบรวมสามกีคณีนังให้ปรกนี้ทำไมนังบรรโตประโทเตียนแต่ตรงนังประเวสันโดระเชียดาจรานกันได้ยันยมดับปีดับใบกันสมแดงโฮไฮระโฮดเมาส์ดอลกันกันตีระบาบหรือการหาทางการโกมาระบับการโกมาระบับนั่นคือการตีปรำใบเราจะมาดอการตีปมบุญมัตรีบับระบายชั่วโมงเฮปานเองมัตรียิมนะปานเองมัตรีระบายชั่วโมงฮะระบายโดยปานเองใส่ดาปานเองใส่ดาปารีมปะเละอันนั้นขนมเรื่องเรียมมาอย่างนั้นเรียมเกปันตาเนียงใส่ดาขนมปะเชียดอกนี่ก็ปันเนียงเมตรีบานโปดอลปันตามันสำดาวโยนาณาเต้คือสำดาวโยตัวอังปันเนียงตอลกาเดนเอจีปันเนียงใส่ดาให้หนึ่งประเรียมแบบบันเด็ดอันนึงประเละกันนั้นเรื่องเตะสะเระทะเชียดอกนั่งก็เมียนขนมปะปุตศาสนาได้ปอนนั่งบรรทับปีประเวสันโดบานบริจาปตะปาริจักเก
bỏ đi chạm bật đài sạt đòi tay phơ bàn đòi cro cây lên cro bông đầm bay bàn nơi sạp bây nhật tự nhiên trạc đấng cứ tỏ tay bằng pinh ba ra mây đọp ụ bà ba ra mây đọp bà ra mặt ba ra mây đọp mà hà bò đi chạm pram bò đi chạm pram nâng mình cả bò đi chạm nó trập xung bàn bò đi chạm nó tăng ta bì rì xung bàn bò đi chạm là hốt đòi tay à vẹ dù vẹ bò đi chạm bọt phê gì nâng anh bò đi chạm tiếng chi vết cái lệ nhá bố đầm bay bàn tra cứ mình men ta mà đo dù na presma sampon pành nhà thị ca mà hay ở sang khay mùi sàn kém presma sampon sát thi thị ca sai sắp ở sang khay mùi sàn kém presma sampon vị đại diện thị ca bảy sắp ở sang khay mùi sàn kẹp hãy từ từ bấm pin ba rồi mấy lời lơ sát lục tu từ đôi bèp chê cập bốn rửa kia xa vát bình ba rồi mây chân đáy bình tay mình miền ba rồi mây đọc mà phay xám sập rưu mà hà bò đi chạm pram đô chi mà hà bò ra tê nâng hay có đôi chi bèp xa mà xám bút xa mà nạ cột đâm vào mực rú bèp ông chi bánh nha thị kạ bò đi sát kra ra ha đời bà nhé chân bà ông xâm xâm ba rầm bay tại mập hay ở sáng khai mùi sàn cạp tê nâng hay bà à rê yà mê trê bà ông trông chia vị rì dìa thị cạ bồ đi sàn cư chả ơn đòi xe kà đây phía dìm chân trông mùm bình ba rầm bay dù bạch sắp ạ sáng khai mùi sàn cạp chân bà kết tư mùm bình ba rầm bay môn bà bột sạm nạ cột đâm vào rồng mà kru học sập à sang khay mùi sàn cảm chẳng nói nhúm bây giờ đây mình thấy mình bình ba là mấy môn đó môn lòng học sập à sang khay vậy nó phần tai tường chia vị để chia thì cá mình men chia bài nhà thì cá đôi chân này tàu chia diêm du đầm bay bàn trà đằng hay khăn ông sa sơn à bây giờ đây mình thấy cứ khăn ông cạp này ấy bố tập bị Phật sám nạ cột đam vào mà kêu này dương tài năng hay à Phật sám nạ tới có mà rồi cho nam cho mà cho nam mà nu căn đây chầm ran ạ cô sa la thô mình tên phật chẳng tới hay khăn ông phục chết tin nơi là bao mà nu dương căn đây chả lại cho ạ ca sát thiệt ở tự ở đâu vậy vậy prai pru lo lên school con mai con ư rồi hốt đo cặp sầm lấp khnì ban chập đam đằng một pi đầm lầy này cô sa la thố vi cha ca sầm lấp sát chè đám chẳng còn là ngày dụ là tôi là hốt bị đập cho nam là tôi mà phay đo sám sai tới nè là rồi hốt đo mua giờ sang khay cho nam hai ban mình đu nướng chập đam bảo mát vinh tiết đấy mà làng cho chẳng hạn nhật nhóm và mệt vinh tư mà rồi cho nam cho mà cho nam cho rồi hốt đào bầm bay mơn cho nam nàng ấy đào mà nu nâu tư mà dụ bầm bay mơn cho nam bà rê yà mê trí nâng chỗ tệ bì thàn tạo sát bà đệ sân thị khăn nông bà rêu cô nây bà rêu miệt đá hay trạc đăng khăn nông sát sân à bà ông cứ rung rương nè mà nu cứ mình làm ba đòi ca xoay rô ca hà bò đi phô bây tê bò xa rư xa lây đọc ai mà đời xa bôn bò ổng á hay mình miên bê dục tê đời xa bình lư đòi bò ổng trông cạch cò cò á à thịt than cái chòi một đôi chìa bậc hành bích à cạch bầm bông cò á cạch nâng mình trông mà đạch bầm bông cò ấy tê nhớ đạch cả ba món á bò năng ấy hay ai pol kia tha ta sa côn vợ ông bàn tiền khăn ông sa sơn này bật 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 thế sẽ rơi mặt tạ cứ sau mọi bật bật ông riêng từ nếp yên môn cho nhưng vợ ông nâng từ tam cào nâng chân âm nay đi ca cắt co chim đầu hồ chân bị co bôi chia và thôi nâng cứ bình lư cho quan ở răng say là bao bề đây mệt trái phứ mùi mến chắc cả và phứ nâng mình mệt đời rệt tới đời bon ba rồi mày lúc bình lưu bởi chánh, lúc bình lưu bởi hạt tịch. Cái này nhé bố. Mình nụ mình đi từng lại xong qua thả bê giúp.
chập đam bề tịch lịch đời xa miền sạch cha na nhóm bà xa bà xây vi châu sầm bọc á đang đang thọ về dục ai hay đang thập rực đời xa tại sạch cha đang việc nhẹ bà xa bà xây vi chân rồi chầm này ấy chẳng na nhóm đang thọ về này cứ bề tịch đời hai chẳng cứ cai lê nhé bộ hay sắc xa khnông bà vòn bà bột mà phải bầm bầy bà ăn nâng khơi tại mùi bà ăn ấy đại trạc đăng hai á miên tại mùi bà ăn quất đại miên bà rẽ xe mây phlư mùi mơn chạc có vã cứ bà rẽ xe mây xăm bột mẹng kè lẹ nâng ấy bà rẽ xe mây xăm bột mẹng kè lẹ miên rẽ xe mây phlư mùi mơn chạc có vã đại xa bốn bò đi chạc bọt đốt rương bà vây sẵn đo anh chăng ấy dạ đi mệt khá luôn chìa mà nâu mà xong bót bà bò đi sạch đại chất tù ông bà mẹng kì lẹ xa mẹ xa mẹ bột kà nó bò đi chạc bót dạ có bài rù bà riêng chì dạ chân chìa côm áo khám bót nâu mục nâng khám cừu tao đôi khám tầm lôn lùi xô bà rù bài chìm chua bà lạ bình mọt ai bỏ ông mình nhọp nhò bỏ cho crack hàn đây á đời xa ca bằng pin ba rồi mày rồi bỏ ông vậy cày lên nhá bỏ mình đâu xa mạnh thôi mình bàn tê cả đôi chi miền chiết mùi tiết bỏ ông chia thà nâng bị chặt đây đây đồng coi bây giờ mà thiệt này bỏ bột ông môn môn cái vô sum bột sạch cơm cơm tới tới chỉ lụa pre nhờ bị chụp pre đặt riêng cái đầm bấy bôi chia bị chặt đây sạp ấy có sạp tư sẽ cái đây chỉ là thằng cây lên chân á càn xàm ba rồi mấy thôi bọn đặt chặt bồ chia chỉ vết đặt thôi chỉ bật tiếp bồ chia bật chặt đầy tại khi nào thay cả thay mình chạy đây trường bật tê sân mà dục vào bật được chạy tới sầm quật nâng ó tại mình bàn chạy sầm bay tê rồ mùi bọn ba rồi mấy nâng ấy nằm ấy bật bật mang cái lẽ bàn trả đằng hai miên bình lư cho bọn đà răng xây đây tê và đà anh prung ná còn miên đớt sai tao mình mến chạy cầu bà hay phát bình nâng máu ọt khơi miền tiết tế đại khơi khơi tại bà rầy mẹ trái đa lưng trả đấng khá nóng phát tạc cạp này anh tại ai lâu nâu thàn tao sách mình toàn trả đấng tế phát bò sạch chân khám prân xạm bốn ai bàn tràn bây bàn chú bà rầy dạ bàn khơi bà bút đoàn bàn sạch bà rầy thô rồi phát chạy tục nâng mà nụ tê bà đa đôi chả đa miền ưu bạc đi say nâng chân hay nâng rương bộ vệ sinh đó ca đại bò đi chạy nâng chìa ly hay nâng còn là hà chị ni nâng chứ mua nô khôn ông công bì bày đọa thạc thá tại khôn ông xìm phâu bộ vệ sinh đó để chìa đọa tam can ni mùi ni mùi nâng chứ mua thà Krishna nâng ấy hay nâng còn là hà chị ni chìa ly Krishna còn là hà chị ni nâng hay bọt từng pi nô tơ miên po xìm bò đôi mê ta chú chú vay nó vay bọn phở ai bọn trông khô chết tận à châu tập nông ác sram bầm rong nông vô đào vô bậc hành màu cặp xâm lập ta chú chú tình đàm khốn bần tay bọn kết tha bà bồ đề sát tương lai ba mình lạc bọn bọt tế phở đời mà đích nâng ai cùng lơ rạch tận à bà lăng hay trả đấng có bọn trông ác sân quát nơi chết cao nâng anh và ông khởi thân đi màu một bì ca bà canh sạch nâng sang kha sẽ cái đây sở lãnh tớp nằm mình miên tục chẳng có bà ông trung ọt thuần bàn nâng bình yên mệt trí cứ tê và đa sài nô prê hay mà bên nâng chui chui ca bà bình tiên ở ba rà mây bà sài vây sân đó có ni mệt thơ chia say hạ khla thông khla đầm bòn nâng anh nông sẽ cái đây ní bà đê xâm mạ xâm bút bà ông trông bàn trả đơn hay cơ trông xâm đây tạ mặt thăng bà ca sen tao sát tha hạ ri a thôi nà bùm tàn bà con bọt bà đê bà lây nà bùm tàn chanh chá bà lúc bà đê bàn trả hay cơ trông miên bà đê bình tù sốt xa nâu bà kia thà ní thá bùa tê bà đà bàn lưu bị liêm nây cổ ma tàng nô hay nâng này cổ mà tặng pi nụ hải bàn bồ bịa ni thân nhạc tặng lại châu phơ chia mà rực xa hào bay khả nông bà đấy cứ xây hạ môi khla thom môi khla đầm bòn môi còm ai bà rì chạy bọt trầy màu còm pi ca svay rô plai chơ khả nông về lia rô xì lai còm ai bộ mà rực khả nông bà đấy
chia đen rồi bao dương biệt biên lái bờ sân bao xây hạ cái đấy khla thông cái đấy khla đầm bông cái đấy biệt biên niên mật tri đại bà cọp đại lệ khả nà nô hai chia ly cổ má nâng quan hai chị ni cổ má đây nâng ruột nơi đốt mà đạch bàn niên mật tri đại bà cọp đại lệ khả nà nâng prat pra cha chấm này từng pi cứ phe sda nâng bật từng pi nâng cứ tê và đa ni mật tê và đa môi miên xạ thấm mình chia tê và đa ni mật khoát phơi bẩn niên mọi bẩn niên mau pro bẩn niên vô sập tăng pi chật phơi sal mình nâng nhận nhom chạm vô sập bán đấy nữa vô sập miên bờ rót liệp bẹ cỏ hòm khmau ngơ cùi khai mà đó chập bẩn niên chân pi ở sầm chập đằng đây chập phun sọ khoai phun đây từng pi pu trung chìa vô bài đồn nàng anh cắt đam đai đam chương thưa ai bản niên miền sẽ cái đây tọ sạt chẳng bản niên có miền ca tọ sạt á cài lô miền hạt phê rồi vậy bản niên tơ rong mùl mầm chờ phai chờ không phải cứ thả bản niên mệt trì chờ nick thề cho hôm bị đây là bỏ anh phần này chẳng sao có cầm ra tiếng đam chờ miền phái có phái chứ mình miền phái anh vùng vinh tư thường ơ cao để anh nô mọc căn ở sram khăn ông vì lìa là nghi khăn ông bê để bà tết ơ sơ đông quật hay cả miền bộ mà được xa hảo mọc chô rèng phái cao bà bà tết tiếp ơ sơ đông quật hay à sram có nơi chơi ngay anh nâng nằm dọc mơm chơ nâng phai chơ nà âm pi tì ní đâm bay chun từng nô cặp bay nằm khani bò đi phô mơm chơ nâng phai chơ nô chếp hồi chuân nâng rì bà rạp sắp cổ rụp tính á bà niêng nâng rì bà rạp bì tục sao cổ rạp bọc luôn chia sẻ trây cầm sát mà nâu bây thăm phai rô mùl phai mùl phai chơ mơm chơ đâm bay bà đệ bạch bởi vì xin đo có đôi chân luôn con từng pi ở bàn bò đi phô bằng bắt sẽ đầy sẽ đầy khliên nâng chẳng ấy bình yên có lực bằng năm anh chỉ lì xin bè đò sẽ đạch sát nâng ấy xin bè đò sẽ đạch sát xây hạ khla thông khla đầm bồn nâng chẳng sâu mọi bạc phơi bạn thấy sát mà rực tiếng bấy chứ tê và đá bạn đang tham tàn đào bê về lia tê cài lô bà niên tàu tán miền ca cần tụ cần tinh nằm đàm vô chìa lì hay nâng toàn hai chị nia vinh nâng mình chìa bì bà tây đã bỏ bà niên á nâng chân bà niên vô mộng vô dần mấy có mình bác là gọi xa to tại bà rà tịch chạp ràm lịch bàn to bàn to tơ bạc phá lợi ai nâng anh và niên riêng rạp sắp cổ rụp á hay sẽ cái đây nì anh bà đề đồ mì bà phía bà ông trung tra thả bộ mà rực xa hào bàn sạch đạp vi cha bì ruộng bị xa chìa vi cha bà cọp đôi sẽ cái đây cả rô nà chả ơn bà bà niên mệt trì nô đài là công phung luôn lôm hảy cơ nằm khá nìa thoi chân nhầm phí ông bì phá lợi bạc tư à bản niên vò sắp cướp u pe u về li tầm ram té bạc phơi ơi bản niên mệt tri nâng chân đập bản niên mệt tri phơi đầm nào mà nâng cứ đôi chỉ mê cô đài tam ro côn cô chân á nhật nhóm sẽ đây sờ lạnh bột à bột bò sạt chỉ đẹp ai nè miền côn sờ lạnh côn pru ấy pru sạt nâng sằng khá đài bán sài tây rồi bò về chẳng chết bà cánh có cạt lăng tạm thơ mà chết thả chết con dương con bà con xây dần mách chẳng ca bà râm ca huông hãng có cạt lăng nâng chẳng đó tại mà đó ớt khinh con mà ruột tự tù rồi đón con hai chị đi nâng chị lý ruột mà tự tù mà đây mà nè chui cánh chủ ni mình nè tiết có chui can nơi tầm bộ hay mơ nơi cần tro miền phải chờ mơm chờ ấy khla phơi ai bản niên mét tri nâng co được sai o bàn khơi một bọt trà bọt trấy á bố
đà lợn ní mọc đó sát chừng ắt khơi bật từng pì nắng đô cho vay đại bản niên dư sập bàn kết cả đôi chia bộ phân ô thì bản đề khang sa đam có cầm ra bản đề khang chuyên có được cam play chơi để thợ miền play có ắt play play chơi na để ắt play bài tôi chưa bình chân play sập group thôi ai bản niên nâng căn tại miền ca còn tụ còn tình miền nơi chợ sân ti sáng say vẫn mạnh chơi đi bầm sập group bắt con anh tao na chẳng à chẳng có phần yên mệt trí tu su prevention đó thà ta bật từng pi tao nè nè sẽ cái đây đây phần yên pol về ngay nè sẽ cái đây thà về li ngay là nghe con tôi từng pi bỏ lại đại ạch đây nửa đi lơ plư đã bỏ anh mình ban khơi tiêu ruộng từng đâu cao pi đam asram đi bỏ cọt đó anh đôi chỉ cần lại mà hồi sau ngày ní Asram hạ đôi chỉ vừa đòi ánh đại mình ban khơi bật từng nô hạ đôi mặt đây ban chi Asram đi hạ đôi chỉ ngặt sôn chân và cọt đòi ánh sôn bay tại phụ cái prey của mình cảnh chiều từ ruộng từng pì đã bỏ ánh và cọt chỉ sập hơi hạ đôi mặt đây ban chi Asram đi hạ đôi chỉ ngặt sôn chân bất cọt đòi anh sông bay sạt hơi còn mình cảnh chiều tiêu ruộng từng pì đã bỏ anh bất cọt chỉ sập hơi anh đang bồ đề pháp su bồ đề sơn đó bồ đề sơn đó xem mấy câu bệ ai giờ bật xem và ai giờ bật vừa dạng đi vừa ai khi mà cha tăng trung nè sạ su bồ đề sơn đó bồ đề sơn đó trở lại như vậy anh đang cứ bản niên vật trí của bồ tha ca đa bệ ông mình miên bệ bản tu ni chỉ tục cái lên chiên tục cái bọc nhau mà cha đây mình khơi con từng pi cứ chuyển ly đừng con là hai chỉ niệm nô đôi chỉ đầm bao để mút đòi pruin ni chỉ pruin ti pi cứ trăng để nhau mà cha mình ban khơi bật từng pi mui đây là bà ông mình tra prap nhau mà cha mui năm ao cầm ra hạ ra tay là bọc nhau mà cha bỏ bật prari chỉ bật ba bà ông mình tra prap đó nhau mà cha ở đây trời ní khá nông thang ngay ní tế bà ông mục chìa mình khơi nhưng mà bà ông mục chìa nâng khơi nhưng mà chắc ở chì vật sạp khá nông bêl bực mình khan chẳng bà tha mình ban khơi bót có tục nà tờ hơi bần tay chẳng đăng dù bà vệ sinh đó xin nghiêm chẳng chẳng à bật bót nâng đôi trâu bà ruồn mùi đòi bà vệ sinh đó mình bạp xó nâng đôi trâu bà ruồn mùi tiền chẳng về hạ ra tay rồi bọc bản điên cư miên sẽ cả đây chung ít chung ai tan tăng á nhật nhóm sẽ đạp chân dưới lấy vô nữa đó là ọt bàn này dây ai đăng rương chân rít tại cát tục ai bảo vệ sân đo nó có mình prom prap nó nhóm nó prap mà mặt mà nó nó nhóm nó ọt prom prap hay chạm bê na bàn prap hay chạm ta bản điên chạm ta là bản điên mê tri nâng sơ tại bạch trung rồi coi dần mạch anh em sẽ cái đây ní cứ mau một pì prevention đó mình bàn vô làm pì hạ ra tay ra bò bình yên thà bình yên mình miên ca ham khoan đo ca bầm pin đầu tiên là ba ra mây té bình yên chia sẻ tray bình đất pro mà nè pro mau cho môi preswa mây không pray nặng anh hay miền ca bà đệ bát preswa mây sập krum bài giang chẳng cứ phần riêng mình miền ca chẳng ít chẳng ai lấy tế ai tới bỏ ông prem phần tới bỏ ông ọt prap ọt đằng rưỡng chẳng pre vây sân đó khơi phần riêng tăng trung pế có bàn khai chỉ pol rộp rương đặt tay đầm bấy đồ ai phần riêng mình chập ở rắm chìm po cả bạch bật có bệ mà ha sát po thả cái niềng mật tri miên cẩm po nâng tầm hôm đã prasa chia ri chia bọt tri miên yu rứ niềng tư đầm bấy svai ro phai chơi tôi thầm tăng bị pe prức hai đôi mặt đấy ban chia đo pe lưng hiệp hai từ mao nâng su mạch rồi đón tư rồi si lấy mao vinh ở lâu long bình lúc ban mạo tao tăng bị bực nâng anh hay khăn ông cầm pi sầm đai anh tha rìa tây nó cứ chỉ dục thằng ngày đập pram cá bình yên thôi đầm nào mà có sầm mà bát đòi bình lư bình chan bình vương nâng chân hay
bà niên mệt trí có bồ cho krain phở ân mình xin đạp lưu xùm lê nhân trở hứng ơn con này sát xây hạ khla thông khla đầm bông xô rạch bình lưu xùm lê tê rứ cứ khi nhóm mà cha ban chuộp sát đạch sát chẳng nói nhóm cứ tha khla thông khla đầm bông xây hạ phèng phá lưu bà ân có tùm nông chỉ trung bà xin đạp lưu nô xùm rạch này sát tầng ơn ơn ơi hẹt đi ban chỉ khi nhóm mà cha mạo khá dươn không phải nó không nhau mà cha có mình sẽ đây phát phai cài bê có bản nằm anh chả lý nằm sạc ca cực tư xinh xinh sau mọi xua sẽ đây cặp bay cạt mình đòi ca nằm sạc ca nô xong chỉ vết đó vì sẽ đạch sát xong không ai xây hạ nâng khla đầm bông khla thông biết bên bà rít chở bắt ra bao dương ban mùi tiết xong không ai khla khám chá bây nâng khla đặc hắn chạp khám si tiêu ruộng tầng bì ban bộ bì làm bà rực chẳng bay khá nông bây cử xây hạ mối khá thông mối khá đầm bòn mối rằng phá lưu khá nhông mà cha bộ hạt nô bàn chìa khá nhông mà cha màu khá nông về liền là nghi nâng chân rì bà rập sắp cơ rụng bộ vệ sinh đó ná bộ hồ hai vinh chá ngay bộ hãy chất nâng cứ tình tân nực đó ta bì bà sva mây cái lô bà sva mây miên ăn tà rai ấy à khu nà anh chú khla thông khla đầm bóng xây hạ nâng nâu tại bàn sẵn xôm kùm ai miên ăn tà rai đó bà vệ sinh đó nâng ba tầng pi cái lô sát ách thầy lân kia rư có sát bà xây nà mà chạp vô bót cái lô mà rực ca chạy nà mà biết biên bà vệ sinh đó nâng bà rõm đó mà lân tiết nà nhật nhầm bà vệ sinh đó ca đại bàn sạp cổ rục hấy có xìm tử ách miên pi ở vây nâng cho chá bạn yên mệt trí có xua ruộng bọt bởi vệ sinh đó mình bỏng cháy hả bỏ rương nâng ạ thma có kết áo bởi vệ sinh đó hay bởi bạp bạn yên mệt trí một tích tư nó ôi bạn yên bàn thu chân ớt bạp sốc chất sinh nghiêm ở chân chân bàn bạn yên xua ruột ở rô có nông cầm bí xùm đánh thà ruột ở rô từng dục á mùi dục nâng đập bàm vô ruột rô bình bây á bỏ ruộng bọt từng bí sẽ cái đây sẽ lãnh phôi minh cầm lãng chất xua ruộng bọt rùa mạnh khơi bởi ta chú chú nằm tộc bạch tỏ hãy chẳng hãy ta lập màu vinh xua bởi vệ sinh đó bởi vệ sinh đó sinh nghiêm thiệt lặng bay đoàn đòi lợi tị bay ta lập màu vinh bởi vệ sinh đó mình prôm đàm bay nâng prap tiết và niên mê trí có rít trung bóng tăng bê chá nhận nhóm thập tăng trung này tăng trung rừng ấy thập tăng ấy à bê tăng trung bà bá nhóm nữa tăng trung về thập tầng hàm chờ răn bay đông về lột nhọp chim về chọn đào về trá cứ về tập và mở anh đang hào thà chặt chỉ sự một tháng á thưa ai sành lập thưa ai nẹt khá đặt cho sai chim cầm biển đài khăng bê chứ bố anh đang đời xa tay ca chân ít chân ở chặt anh đang thưa ai ta sai chim chờ răn bay đông đào mình lỏ chẳng bà niên tà lạp màu vĩnh cân tụ cân tính bà niên mệt trì miên cầm bùa nâng tầm hôm đó bà xa chia bà rì chạy bà trì miên vô cọp con đam đầy tầng bì cân tụ cân tính dặn đi ấy có đua nó lơ phản đầy khăn ông tì nô chết bà tì bà vệ sinh đó bà vệ sinh đó đó là bà niên mệt trì cân tụ cân tính bê hay rốt bình bê bù mà dục đập ràm vô tà lạp màu chỉ lơ tì bấy bà vệ sinh đó nơi ta mình tọp tiết bạn niên có con đam đầy từng pi cần tụ cần tinh dân đi hái có đua sinh lập tự nặng ai nhảy bảo vệ sinh đó saman tài bạn niên mật trí sai ti vùng quân nặng ai nhảy saman tài bạn niên mật trí sai bát ti vùng quân có bọn trường mình xui chặt lại dùng đá bảo vệ sinh đó dùng hay đồng hàm đó nó có khá đáo có kịch mơ ta xa lạp mên rư có mình xa lạp có bàn vô nơi bỏ hoa stiệp stiệp tớ có đơn thảo mình toàn xa lạp tê nơi vị sang dây phép xanh lạp á bố có bàn bà vệ sinh đó trường xa lạp bà đi chạy bọt trầy nốt đại bàn mặc đo sầm nạ bà ông bằng tập ẩm pinu máu bà ông trí bà rì chạy bọt trầy nốt đại sưu chặt hai tập bàn tra nâng bà rì chạy bọt trầy dân đi thả hai niên mệt trí anh mình chẳng prap sạc đầy nốt
đa niên âm pi đầm bông tê miền priem cha cầm sát chỉ sôm bàn mọc căn lầm nư hay niên mệt trí anh bàn ơi bớt từng pi đà priem đâu hay niên cầm phật phay ở vây lai niên chồi sầu chặt cho hay niên mệt trí niên chồi mờ mọc anh cầm mờ bớt từng pi cầm sắc sầu khang lai cà bờ dương đầu rùa bàn sọc sờ bãi cổ cung bàn chu prete nâng bớt vinh sắp bà ra tầng lại bàn khơi bụi xe mô mọc hay cặp bầy ai con sát chỉnh châm thay nhờ chết nâng trọc đỏ tay đờ miên khăn ông tê trở tiến hay niêng mê tri cho niêng rì rì tàm nâu ẩm nào bọt đọc ra sao ớt đâm ra bỏ anh nâng prap chân mình chân prap đầm bông nâng ni tầm nông thơ mạc kết đó nâ tì mùi cây lô bà niêng ruột tà tần đàm vô mà vinh nâ nhóm ai tì pí khơi bà niêng hoạt nơi pê cây lô prap liêm việc bạch bạch đồ ngay nhóm nâng chân bàn provision đó ớt prap chân là lâu bà niêng mê trí ruột mà giúp bình prí là pram vô tà lập màu vinh lợi tì bây dân lập bàn provision đó vô tùn đi tức sao lâu bà niêng thằng là thằng mà chạy thằng nâu prí bàm pí khai mình đài là bàn bạc bà niêng mê trí bàn tế đòi ở sài bê nụ bọn trung minh sẽ có đây sao kênh bà niêng mê trí sạp có lợt bà niêng mê trí ta còn lãng có stê bòi đâm ta nâu ruột rưu có sạp đăng thành nơi ruốc coi vô còn đi tật sỏi lơ bản niên miên sma ở đây lang vinh hết sưu bùi chặt hết có prap tha cầm pru ở vây lai dân bàn ơi con đòi prim hơi chuẩn chưa bình đất ca đại miên sma mọi sôm tôi chỉ sôm bắt tôi chỉ sôm ở vây có trâu tại ao pru bọn trên đệm pin ba là mấy nữa nhóm năng chẳng sôm niên cầm ba ram chôn mờ mọi dương chỉ sva mấy trời o đừng dương chưa đà rạp nai dương nâu rùa sọc sà bái miên chì vết cung đường bàn chụp bọt tầng pi cho niêng trê o nâu ẩm náu bọt thầy cho bà niêng mê trí có bồ lắm bà niêng mê trí lô ấy nhóm con say xa ra bệnh chá ảnh à mô tìa mị tê tê vẹ bọt tà kê tiên ẩm mút tầm măng tạch tà và chạch tăng bạc xa tê hê phê dô tiên năng tệ tố phê vẹ bò bất bà tê vẹ nhưng mà cha sông rì rì tam nâu ẩm nào bọt đọt đâm ra bò bà ông bà tiên hãy sông thơ hạ ra tay ở chú rè thà lạc cho sông bà ông trung ai tiên chỉ phay vô phịp cho bò bất bà chỉ nìa thị bạc ca đại bụi chuân cầm phong miên sẽ đây cầm nánh bà ông chỉ nhẹ nhàng bụi nơi sự vì rè ai chùm ra ơn trung bàn đã tiên đòi bìm bà niên bồ chân nhưng mà cha ạ nà mô tình ý bà ông chỉ thông chiêng chuân bà chỉ nìa thị bạc chỉ nẹ nhàng đàn đời xây vì rì hơi chìm ra anh ca đời sát lô cùng ô chỉ nẹ cầm nành tại bà ông trung chỉ nẹ bầm pinh đầu tiên ở ba rà mây bà ông bàn nhàng phên đây ở tô tì cách tờ sắp bà bà ông cứ sai tờ đo tê bà lô plek bàn tô bùm chu ca đà chỗ vắt chung vinh bà hà mà pin đô chì xìm linh loan này phân nông tương lai bộ tê và đa tầng pi krom cư ni ra tê nâng pa pa tê prôm tiêng pra ân tri thị rít bởi prôm nâng pa chi pa tê tê và bót sao mạng tê và bót pra bát dịa mẹ nâng pra bát vây sơ vấn còn nằm khá ni ri tam pra ân nô bộ tê và đa tầng o đại ca trong than tao và tấn prôm tiêng pra ân kỳ ri tam pra sát sada bàn tra kia tha ních tha bà niên mệt trì miên cầm pua nâng tầm hôn đọc bà xá chia bà rì chở bọt trầy miên dùa bà nà rì rì tam nào ông nào bọt đọt đọm rà bọ bà bạc vây sân đò đòi bà cá đồ chân này nì chìa bì bà xà mà xàm bụt nà nhóm ná bà ông trả đăng hãy cư truông bà cá nữ bì nì bà kia thà nì bình chìa mình mên chìa bì rà bọ bà vây sân đò rư cơ chìa bì rà bọ bà niên mệt trì tì cư bà ông truông trả nữa ná bà niêng mệt trí miên cổng bố nâng tầm hôn đọc bà xá chế rì chạy bọt trầy miên dứa bà nà rì rì nâu ẩm nâu bọt đọc bà xá rà bọt bà vệ sân đó đòi bà ká đôi chân ảnh hôn nâng chọp mặt trí bạp mặt trí cánh tì phùm buồn bà nè nhóm nế nâng hay cho mà đòi cánh tì đọc cánh sạc cả bạp cánh tì đọc nó nhóm sạc cả bạp nâng cứ bà ấn sạc cả tê viên là mình tẹo hay nhận nhôm sẽ đáp vào vệ sinh đó rồi cho em tạm vọt mình thả vọt này chỉ vọt này nó nhôm đó à lâu cạn tì đập sạch cả bạc và anh mau mau thôi ấy cái này con cha nó và anh mà thôi ấy lực nắng
mà xong na kế mà xong bà niên mẹ tri à, nhật nhôm na miên con ưu tỷ hô nè miên con cầm mông ấy mà sắc ta xong bạch ta đăng áo đây anh đang cần ưu tỷ hô đấy nhôm nè anh đang ai mà tha bà vi sinh đó anh đang nam mà xong cả áo đấy nè à, nhật nhôm bạch đá ê con sợi cầm mông mà điên bàn cầm bùa xa tết con cha màu xong ta tê mấy khát lại thật đó à màu ta đăng à năng cao là tham su năng su không đầy chạy tê bộ nó mình chọn bàn pri pri tê nó nhận nhầm anh nát nè mà đai không chậm hạt lại tịch đó cứ chọn dây thèm cứ provision đó phơi bàn nấu ẩm bơ để cái phơi mảnh mình bàn nó nhầm đó xong bay tại bò đi chạm bò đi chạm bàn yên mệt tri năng anh chẳng lưu thay sai làng cứ Aaron Korea làng năng anh cần lòng mà điệt trai nô tới cứ praantri thì đi có bị cha ra na mà tham mà sal mánh cứ ta chu chu prem mà sâm bát từng pi chali krishna còn hai chị đi lâu nấu sal ta praniên mệt tri đại chỉ say prakop đại lệ cần na cai lo ta miên pu mà nu apa lại akora sa man mình lo chi a sap bà ro chân đệ tru sel đằng tháp pravesan đo bấm pin ba ra mấy mà sâm praniên mệt tri được chứ nó và anh có khai khôn chia theo thà anh tẹp prim nói nhóm anh tẹp prim bên đây thà prim cứ và anh nhìn mất prai cả là thôi chỉ prim cha bên tai profession đó đăng thế nữa anh đăng ai và thà đăng môn đạ mô khi này anh đăng ở đây ưu thế họ đôi thà ưu thế họ thà tham ai chứ chỗ bon nhôm bên đây sân đó hay chạm pe chập bon và nào mà vinh màu anh đăng với ở đây na nhóm đó chỗ bon nhôm ưu thì họ ta sai xong tao bán trăm rồi rồi là chập bón tê sna chập nhọt thong diêm vinh anh đang ắt khai thế này nhôm nữa ắt khai phơi bón tới bờ châu bón ta hay màu vinh đã lấy bàn tay profession đó men chăng này nè và anh máu và anh miên prap ấy ắt prap bón thế từ xong bàn yên metri xong men á bờ profession đó cầm nánh ắt ao thế chẳng nói nhôm anh đang không đồng sẽ cái đây năng chẳng à phị xăm put ta kia tha làm đạp nô không ca đại địa tây cần long tầng hơi, bệ tịch cơ địa lang sắc cả tê vơ đi miền phết chỉ prim prakot đọt sát từng pi nu không bền bực sắc cả tê vơ đi co chỉ prim cha chơi riêng nưng bàn đào nhụy nhụy nhò cho tập canh sầm bát ở bờ bờ vây sơn đo nặng anh có bàn sạ su bờ vây sơn đo nè sạ su su sọc tục sô sọc tộc thả bà ông sọc sở bài tê rư bà ông mình minh rôk tê rư bà ông nhàng ách tập hiếp ai bà bà tư đời ca svay rôk sở rôl tê rư mơm chơ nâng plai chơ miên tràn đà rư nâng ảnh miên tràn đà rư bụ rô bào mu nâng bụ miên tích tê rư khôn ông bà đò có đòi mở rực dương khôn ông mình minh ca biết biên tê rư xa sô sọc tộc bọn sập tục chẳng nè mình là bây tế phải chờ mơm chờ rô bàn đời xưa tế sạch bư bùa tôi bùa thâm tôi cả ai bây giờ mà rực dương khăn ông mình biết bình bọn rực ớt bây mà hà sạch cả bộ tha mà nên bìm dương sọc sở bài tế mình rô biết bình hay sạch đợt tay có mình biết bình khám tích ở thma đây hay tiền ca xoay rô mơm chờ phải chờ có bàn đời nghe à dương đầu không pray off một pì khay ruột nấu tiếng sầm não tập khởi prem chỉ cùng một pì này miền phải đập ra sa cạn chơi chót miền bỏ đôi chỉ phải phần đầu túng trôi truồng sáy khla tiếng cởi cho này mà hà prem nẹt mọc lò hay mùi tiết nẹt mình men mọc ở cọt tê anh chê nẹt châu mọc hàng nóng sẽ cái đây chìm ran châu miền đòn nẹt nẹt châu liên chương từng lại là bọn nẹt mình đi prim nẹt châu bò đi phô phai chơi chẳng chăng anh đôi tật mống cứ phai từng lót từ dưng mạng prang mạng đau tật từ chuyện đi đòn mò cũng pi chưa được núng mình đi mà hà prim nẹt châu phật tật này cho bọn nẹt phật na chẳng phật dưng xôm xu nẹt nẹt mọc đòn prai thông đời riêng đôi mặt đất rư đời hạt đôi mặt đất nẹt ca bây dưng xu hãy châu prap đường nô đằng ngay cứ thà meta provision đó nhật nhóm đòi meta nó phải sạch prey bởi mạng chế bây giờ chung với nhọt khám như thế nhóm sạch mà rực
chấm muối nâng khla tàu đi chơi say ấy nâng ăn miếng cam khnì đòi mệt tai chết chẳng ăn mệt tai chết sầm khăn nay nhiệt nhôm cái này con cha nhiệt nhôm dưỡng sầm khăn mệt tai chết rin sầm lăng mờ khnì nâng khnì ấy khơi con thấu cát mệt tai chẳng á vợ đôi tham khơi nhôm vọt chẳng tham ăn đất dây bịch đấy sần no mình tên khơi cha cha mau mờ bờ sông ăn prạ khai chun cà tơ tham ăn đâu khmer sau ập rum chặt bàn nâng đôi trâu mặt khai khai chẳng ăn đất nữa nhụm nơi khơi thằng mày âu dương mày âu kê mà đâu vật mà rào bờ sang ấy bà thay nhụm trạch phong tăng vì máu buồn đấy nữa buồn cả lại ra ngay cái trong phao á bực là ông đại bàn pin phân đề được tham à thế và tham ai thập pin phân đề cho nhụm vật em sau pin phân đề tìm rào bờ sang ra ngay tại nực che đai nực tháng bờ miên màu thiệt màu nhưng mà hiền đó nhưng mà hiền nhưng thiền đây và tham miên bờ mồ mà thiệt màu ai mà bàn khmer tiết rất là o men vô khmer ai pe chứ nó đời thật khmer đâu cũng lắng á vừa nhôm đôi nhôm xùm ấy sân nọ này nhôm ni nhôm một ấy nữa riêng sa đập sa ban hưng hưng cha hỏi nhật nhôm tham á cha tao phải dập chừng quạt tiệt và bà chợ bán ấy mà nhộp phần này dạy ta chỉ thông mặt hàng đâu bị tội lên tức bê cái khăn bòm bài chẳng tôi ở ta ba dù tôi bị là hai cái đá ta chỉ tao bạch ta chỉ mặt hàng tiệt nâng chẳng bọn rồi đi ấy bọn mặt một cô lấy tình này ấy mà nâu vọt bàn á anh nhộm bờ tê ấy mà đấy à nâng ấy mà nâu vọt ấy bàn ai chạm tay tiết chạm ở bọn rồi già bọn đà miền bọn ấy thôi bật tục ấy nâu mình nhẹ môi gần ra lâu nâng ấy dây mến ấy nhộm ná ắt miền nhiệt nhôm ra và sang ba hay cụp xàm đường nhiệt nhôm cha chơi ấy chẳng chui đây bàn tay và hay giờ cắt mỏi tham liên chan liên chăn ăn thế tôi giờ tham chọc liên chan liên chăn ăn gọi đôi chè và hay chìm mỏi liếng cũng chơi chui liên thế chẳng này nhôm nữa chẳng sạch đây này cần là tham lơ thả dương rin sầm lăng sạch đây là ó dương cắt mệt tè cắt cả rồi nè pro mà nuôi dương chè đòi chăn á đòi chăn dương mệt thôi ấy cả đòi tay người chồng này đã tay lực chất chất rồi con đã tay nước sạch lạnh đập thằng đập mình thay tham mình thay nhiệt nhiều mê mình ấy hai bờ tôi chia cùng một hoa qua khát coi sâu mày nè để prap dương nó cứ bứt chỉ prap đôi chất là o mình bật thay ơi nè nam mà sọp dương mà đi côn mà tay đi lên nói nhôm đó person bờ dương đang thay nè nâng sạch lạnh dương hay prap dương đôi chất là o dương ngặt khăng ấy mình ấy nhôm đôi mày ở prap côn chăng á côn chào mình sợ khăng mày ở tề bàn tay person bờ dương đang thay nè để prap dương cứ chia cứ chia ạ mất chăm tới chân bình lấy chăm tới bật tú dân tới tôi vô ọt bàn ấy chẳng bàn dương phơi đầm nà tàu tì nà chẳng ai chết phơi ở vấy dương môn nừng đôi thà bình tốt bằng áp sắp khắp bơm nà dương trâu kết thà nè nâng của trâu ca sẽ ở đây sẽ lạnh bì dương đây xong khăn nà nà thà mình trâu ca kê sẽ lạnh mình miên thế bộ công thá mạch mà sẽ lạnh khi nhau mây đó mình thế cổ rục mà nu mà nia tu tàu sách tới trâu ca mê ta chật nhận nhầm chưa chẳng đấy bố sẽ tới trâu ca mê ta chân trâu ca ca sẵn cơ rùa còn ông thô bọn sầm đáy sang cả hạ vật thọ bốn sầm khẳng tiền nè ca ai tiền bệ dịa vi cha sầm đây bì rùa đây bà rùa sầm khẳng đó bố à lâu thì họ thà sầm đây mình bà rùa mà bọn mà tiền chẳng có bọn bà ra nó nà mò sầm lọt ê con mong quy cái lại nâng cái lại nhóm ấy cái là lúc bắn nâng với khát bọn bà nè nhóm nó về sầm đây ọt bà rùa cái này dương prap tam sầm rồi thắng khát một tịch màu thì hò rồi cái tháng cũng đã prap chiên pin năng mà đại này prap thăm mà đại thôi nên sắp ban ta nói nhôm đó tôi chăm bạch cao cả hai vậy prap tam sầm rồi chân tớ chiên pin năng bạch bị bay tới chiên pin đi màu sầu rập lại chẳng ni tham ăn dây chân mình điềm đam rồi còn mình thập tốt hết á mà cái này chân này dây thà pi là o miền dương sầm mà tin pi là o tư dương tư sầm mà tin ấy pi ở cọ nói nhôm đó mà tiền pi là o được chứ đấy, bọn chơi tha sang cả hạ vật thụ, vận tập pi tiến, rồi tăng miền vi cha pi rồi, hay mà nơi dương ngọc đang pi sầm đầy được ai, nay nhôm đấy, họ mời nhôm vọt ấy á, bờ tha tham à mình là o ấy chân á, ủ thì ho được tha nhôm trai cho, rồi nhôm trai cho xa, ở xa và cài cho nên lên ở sọc á, bờ tha là mong là mang ô khăn, bàn tay bờ tha sâu tan sầm rùa cất sắp bàn vừa. Sruôn dây khá nê nhôm chơi nhôm chói bầm rao bờ xong cứ thắp bầm rao sắp luôn. Bạn thầm kê ta ô tam bật mà nô dưỡng cứ trâu ca bị rùa. Công tha ta nhôm trách rư cả nhôm vọt nhôm nấy ta thầm á cả đôi khá nê. Nà nhôm nó xa màu con bà cha anh chơi con bà cha anh chó mà bà mình châu liềm lại vậy. Nà nhôm nó đôi khá nê bị rùa nê sầm khăn nà nà thả nhôm trâu ca bị rùa xa bằng áp mà bà mình khẳng. Nà nhôm nó
à năng về tình trạng đối chân ấy pịa pì rùa này về mình men pịa pì rùa đối tháp ai mà lui mà nhẹ mà nhọ ấy tới cứ mình men chỉ pịa và tâu và áp rồi coi mình men chỉ pịa cầu kriệt cứ pịa và cọp đấy pịa pì rùa và cọp đấy mệt ta chật khả năng sẽ cái đấy nâng bổn chân ban bỏ ông chỉ thả này từ mà ao tin mà mục mình cướp thế bảo ao tin hay sầm đây à có đó ắt cướp về ao tin hay tàu miên pịa pì rùa hà ta pịa dựa vì chả và tập mà tiếp ắt hạ chả để già tăng khôn sa mà sầm tàu ắt hạ chạy để ra bộ bật chi bây giờ đồ nhiệt nhôm bộ bật đào khnì nương khnì chăng á đồ mai áo prap con trai bộ bật chi bây giờ con trai cờ rục trai tôm nuo pu nuo mình nhận nuo ông dương trai cờ rục trai chấm riệp su anh đang mình thấy bộ bật chi bây giờ đào con chăng á nhôm rồi cờ nhôm prap tham mà mất tham mà nhiệt thở nương ấy ngày sờ ngày ấy trai hai màu vạt là màu còn ai ai dụ bàn đằng ấy tan khơi châu vạt ấy màu bôi chia bê bà rong mà thịt bà bôi thì bực cây xo nè cây màu vật ở hai nơi tại anh bôi chăm bê nè tiết anh đang hào tha bà bật chi bà bà dạo hai đó tao sạc mà nạch tạ tế tăng khuôn xa mà tăng khuôn xa mà nâng cư mình miên miên nè tịch thệ bà can khuôn thà khuôn nâng về bùa lơ kê mình hình cùi chích hình cùi các ba chân chờ lụa mặt cho mũi cái lô thà dương việc bùa bê dây cho mũi kê tức là lô về on anh đang hào thá miền nè tao đòi tao sạm mà nát tạt té tăng khôn sma nói nhôm đấy tăng khôn sma ọt và can ọt vì được cái thế à đồ nhiệt nhôm tăng khôn ở sma nâng thành nạ đó bọc luôn chỉ mùi và sang nhiệt nhôm đây kết thay trong bằng quy sma chỉ mùi thắm đây à đây nhôm đấy đăng khôn đã khôn chia kề điều về chẳng có vành cùng bộ phật và thô và sang và kênh phải chia và kênh dừng hành ai đó chỉ mùi khné nâng khné dương ọt và can vi rất chăm ăn chăm ai tới dương miền đất sape chỉ mà đẹp xu lục ta lục dây trên mà vọt đá ngày nắng tàn khôn sát ba nắng tham thái mấy nhôm đấy thề đẹp đẹp trong khôn sát ba miền ấy mà bậc kênh bậc sang chui o chui vui chan chui vui chăn nắng chui o đừng kê chui vọt mình kết ha bậc cao pi chẳng hạn anh ắt khoal anh ắt chơi vui chan ao vậy bạn anh mau bị tiền nạp xe vô chán bị tiền anh mau ui thì ho chẳng đấy nhóm admin chẳng tệ để cho nó cứ tăng khôn sma và bật khôn sma cho mùi nợ đặt tay để cho nó chia ca sừng cua hay nhận nhóm thô buôn nâng bỏ ăn sầm đanh thay chi chia thô để chia sang cả hạ vật thô tiền bị dở vì cha ắt hạ cha để giá sầm mai nạp tạ tạ sầm mai put tờ ca min ai tạ tờ kẹ tiền hạt thật cái à lạ và cả ai tạ tờ kẹ cầm pu lơ bị khâu công phu lơ ở ba sọ chẳng lái phần này kháng sang cả hạ vật thổ đại bệ bà đa là vậy bình chun ri chế cổ ma đại chế bật bằng ca tạo dịa si á lạ và cạ dịa phần thái miên bon ba rầm bay thành sa mau mi san cap bọn duyên tạo an tạo ra cúng bà đau hạ lạ và cạ dịa bàn hay bọn trương tự tu nữ lạ và cạ cổ ma bọn bà tin ở dịa dịa cả ai đó ri bờ vịnh anh chăm mày rùa hay bình chun mà căn sầm nặng thật hạ quật chính chăm ra hốt bùa pramit đa prabay đa bùa sri sanam đa tây á mê nông mê niêng mê đo cả đôi chìa xê na mát xênh xênh nâng anh prap thế này bởi chìa cô má trao kê bình chung là dựa xí á công tạp bán bởi bút duyên tổ chuối công ấy bởi chìa cô má trao dựa xí á bởi chìa cô má nâng rồng phợp chật ý bởi bút o cha dần ná nữa chẳng tới bán chạy tới chùa một con bọn thùng vây vật tình yêu ca mốt đập vào thố xâm rách đòn nà kia mì hãy ê tạ tự kia công phu lơ bì khô công phu lơ ở ba sọ ba sĩ ca từng lấy phần này kháng sừng cua bò đi sát đòi sang cả hạ vật thục buồn nâng xe máy bột đà ca nâng xe cà đây ní thơm à bài xe cà đây tư tư ná nằm bây bán chìa ở vạt ấy khá lạc nông rương bà chìa đọa khá lạc đôi chìa bán khá lâm xa bị rầm lực ấy khá lạc bà kên kà nà con chạy ấy mà nâu vọt trong khu nê chạy sẽ lành mê ta hằng cơ đua miền ấy gọi chạy làm lê miền bìa bì đua ông thông thông ấy gọi mọi vầy thôi bạp ông tôi tôi ấy chạy hẳn đất sẽ nọ khu nê ấy ta tạm nâng chân tư nâng chân chân sẽ kê đây bần tò màu ní cư bà vây sân đó miền bìa bì đua bà rìm anh màu màu lộ hơi nhưng anh màu lộ hơi mình màu ạc rõ tê hay sát bà rìa nà mô bít bì nà thamá bà mê ta chật sai tứ và man chìa bây giờ đời chung vĩnh sạch cài xa hào dương khăn ông xây hạ khá thông khá đồng bóng nâng mà rực đo tay bà lại lên chìa mũi khăn nâng nâng anh cái đại bà vệ sinh đó có số thà bà rìm anh màu nâng màu
mà chẳng bàn ấy mà nó miền hạt đôi mà đây chồi bập dướng sắc cả tê và đi đại niệm bất chợ anh tập phim có bố tháng mà nó cứ tu phim bằng cung mà sôm tin phẳng tu phim bằng cung chỉ khi nhom sôm hai sôm phẳng phật tin phê là gì á giang nụ đài mà sôm phê là gì mà nó bập tròn chứ mà bon đi giá ao đó cái sôm phê gì á anh này mạch đai nữa và bà thế tăng đi nữa rồi xong bà xong ấy cho tao rồi xong bà buôn ấy bà buôn tăng á nhật nhóm à thầm á có tam kết mới tao đôi có mình ạc đài bà thà nâu lột chứ thà thuộc bọn thuộc tiên ban và thà lì chạy sẽ khá bọt tao mình bà buôn khi mà xong bà buôn đôi tăng ấy thà bà dây kết tam chất mới tao phải mà ạc nó nhóm đó mà ạc tới mà xong bà buôn anh mấy nà áo ấy mà xong bà buôn chẳng bàn tay bà vây xong đó nhật nhóm mới bỏ ông phơ nó ông phơ để kê phơ ban đòi cổ năng ấy thơ ban đòi cổ cây lên cổ có bà vây xong đó bồ tọp tàu priêm tha mà niêl priêm dương áo ấy là bà đài nẹ xong đừng dương dương mình rù nhờ rìa tê dương mình lệ liêm bạch thâu đài miên chất là bà dương trệch ọ khăn nông tiền à phị xam bột tà kia tha bà bạc vây xong đó chân nẹ nhàng bùa nè xây vì rìa hai châm rán chạp đầy niên mật tri nâng còn đi tức hai bàn đã tiên đọt bìm cả đã bà vết sẵn đó trông lạ bọn bà niên mật tri hẹt đầy cú xin nhập xin anh có cát miên khăn ông cà nô sẽ cả đầy bà rôm có cát miên khăn ông cà nô phàn đầy có nhọp nhò bà niên mật tri mình miên mục cổ nhờ mình yên mình dũng bà niên xin nghiêm xâm lăng mơ bà phê rà bọt bà vết sẵn đó nô đòi kết thay bà rì chiên đi chìa hẹt đọt bà xa tha quật ca để lê bà rì chìa bọt trè chmô chìa lì rì chìa thị đà chmô con ha chì nế nâng bà niêng tê vi chmô mật tri để miên vọt đà lọ nông bà đấy mình kích xa đai bà rù hai tê bô tự nhiên đòi bịt bọt tương bì mình mên chìa tì xa ập bà bọt tha quật tê niêng tê vi chmô mật tri mình mên thà mình chìa tì xa lãnh bà bọt tha quật tê nâng ấy xa bì nhốt tự nhiên chìa tì xa lãnh bà bọt tha quật bà rù hai tê nốt bạn chia tạch hạ quật ai chun tặng bay nẹ cho tì sở lãnh đòi priêm bóng bà ca chân bóng trả đăng hơi bóng bà ca chân bùa bì khô tặng lại chân mình yêu bì khô tặng lại tạch hạ quật ai bật tặng bì mình mên tạch hạ quật mình sở lãnh tế tạch hạ quật ai nơi niêng mê trí chế phê rì dìa chế tiên mình mên tạch hạ quật sở ốp tế bàn tay xa bà nhuật tự nhiên cho tì sở lãnh đòi bò dưỡng chiêng bật tặng bì chiên niên mệt trí rập rối rập quán rập mơn sàn đòn bởi vì bà sẽ lành bọt sẽ lành phê rì dì tại mình bằng bình ba rà mây còn mình ách đo nâu bọt phê rì dì miệt đà bây đà nâng sắp sát ai rùi phát chạy tục tê ba rà mây xám sắp xông nhịn nhôm chơi điệp thảm miên mê ta cư chi đồng hàm mê ta môn kê nhịn nhôm mới tin là ba rà mây tin là ba rà mây tin là ba rà mắt ba rà mây bây giờ nhóm đó sel xây là ba rồi mấy hay chạy tới tiệt tới sel liệu ba ba rồi mấy xây là ba rồi mắt ba rồi mấy này cầm mé bàn nhé vì gì á khăn tay sạch chạy thẹt than mệt ta nâng u bay khè ba rồi mấy u ba rồi mấy ba rồi mắt ba rồi mấy hay ba rồi mấy sam sắp mà ha bò đi chạy pram nâng cứ trâu tới xem mà ha cả rồi nè tới xem mà ha cả rồi nè ai thông tới chân chỉ bùi máu bàn ba rằm bây xam sập mà hà bò đi chạm bàm cứ máu bị bỏng ở đất sạch lơ tam bất đá nhật nhóm bùa nà sang khai mùi sàn cam chạp tăng ẩm bì tờ tù nâu bút tập chìa co mà ná cứ bỏng bầm bình nâu ba rằm bây đầm bây xung cổ sạch lơ bào đầm bây tờ bỏng rùi phát chạy tốc bà rẹ nà bình nô bỏng bà rẹ nà bình tăng ta bì sà sà nà bà bút tì bàng co mà lê bàn tay đó là bỏng kết thăng bà bỏng trung cho lòng sẽ mất tục tại anh bọn nghiệp mà coi mà khơi mai khơi nhau khơi nhiệt khơi sọp sát ớt bàn rùi phát chạy tục chẳng bọn anh nất sát lâu bếch bọn họ cho lòng nó vật nó xong xa tại mùi ơn anh mình cắt bọn hẹt đôi chân áo có bọn anh trướng cứ thả ớt ớt bù hay bê nâng bọn bút tì băng coi riêng máu ớt bù hay bọn anh bật thân hát sát bật thô hay bọn anh chất tơ đầm bay trạc đăng thô mà ơn anh bà ông trả đơn thô mùi rầm bích phá liêm bà rôm khá nê chìa mùi nâng cái sắp bà thô khá lây bà rô bà ông chìa ụ khẹt đề tà nhu bồ đề sạch tiệt
โอเคในตายโยปุริสัตต์นะปริพุทธสำแดงโทษแต่มุ่ยกีธาปออัดจำบัดอธิบายเจ็ดหนึ่งบานบรรลุนอรหัตต์แต่ไม่อรหัตต์พอลปรวมได้ปะได้สามผิดตีพลิมแต่มาดองนังบรรดาปองอันนัดสัตว์โลกไปปองเตาในปีนอดกาเต้แต่เราบันแทมเต้บำเพ็ญบารมีแทมเต้ดำใบตราดังปุโรหิตโดยชนาเองบานปะองตรงโปลถ่ายบดก็เหมือนเหม็นจะตีซับนิ่งเมตรีก็เหมือนเหม็นจะตีซับปันตายโปถิญินนะสาปัญญตญินจะตีสละญระบาตถากวดเชียงปุโรสาปัญญตญินนี้ไอ้ดอกบดไอ้ดอกเพริยีประวัติเมตตาประวัติใบได้ประยีตังอ้อซับซัดตังอ้อไอรุพจัตตังนั่งเองจังขนมเปดปองตรงบริจาคเนื้อปนียงเมตรีปนียงเมตรีมันทั่วไอ้ประเวสันดอนั่งก็ถ้าเข้าเนื้อเจตนาหรือก็มีนเสกได้ลำบากไปเลยปนียงเคยประเวสันดอมันมกปนียงปนียงกบโอขนมมาจ้าได้นะคือมีนประอังชีอิสระมีนประอังชีมาจ้าก้มท่าไล่ประอังและบังขนมมาจ้าไอ้จิตตินดันตะเปรียมบาตัวจีปองอ้อยขยมนึงดอลน่ะนะเกยโยตัวลวดหรือก็เกยโยตัวพลัสซ์สำลับยังไม่ก็ขยมมาจ้าเพิ่มปลุกขยมมาจ้าบานดังถ้าประเวสันดอตรงจีบหน่อยให้ดอกประสาบานจีบมปิงนอตินน่ะบารมีอย่างนี้คือเลาะบองนอบดเลาะบองนอเพื่ออะไรยี่ขยมมาจ้าเพิ่มอภิสามปุตตะเกียธาประอันเจทอมเจียงเตวดาจีบเสกได้ตรีริระบอจุนถึงดูให้กับบานโปเดชนาธาปุสตรีถึงอ้อแตงคอดนอติบสมบัตินังมนุสสมบัติประอองกอบานเชียร์เฮยประอองบานยังแดนได้ไอตัวตีกัตตาซาประบอประอองสายตือดอเตวโลกเพลกบรรโตกอดได้จระวัดจงวิ่งโดยจีสำเร็จลันในพนมทั้งหลายปุเตวดาตั้งปีกรมคือเนรเตะนังปะปะเตะเตียงปะอันเตียงปะพรมเตียงปะจีปะเตะเตวบดสาวแม่เตวบดประบาดเยะเมะนังประบาดเวสวันรีรีตามประอองนู้ปุเตวดาตั้งอ้อกรีรีอย่างนี้แท้เมนเป็ดประบาดเวสันดอนู้ทเวดำนาทเวนอัมเปอร์ได้เกิดทเวบ้านได้กำรอนางเองกาได้ปุจนกำปงอ้อยกาได้ปุจนกำปงอ้อยบัดทอดได้เกอ้อยบ้านได้กำรอกำปงทเวอัมเปอร์ได้เกิดทเวบ้านได้กำรอปุอาศับบาระระเมงมันทเวตามอัมเปอร์นู่นไรทอระบาปุอาศับทอระบาปุอาศับบาระเกิดดังบ้านได้กำรอปรุเฮโนดำนาอัมปีโลกในตะการปะระโลกในปุสับบารอนังปุอสับบารอจีดำนาเซนคณีปุอสับบารอตะการนรกปุสับบารอมีนแทนสูจิตีประพฤติตะขังมงพระองค์กาได้ตรงกงนกนงปรีบานปฏีนโกมาตั้งปีนังบานปฏีนเพริยีตีนตั้งปีโนชมัวทาจะยีนดอประสาเมันนำเจ้าตะการอบายภูมิเตยินดอประสานุโสมสมรักดอลพระองค์ขนงทานสู่จอนั่นคือถ้าพระองค์ละใบรุนตื้อละใบดอเตวโลกเตวดานาโกสาธุปันกับเตะได้ขยมพระองค์นี่ก็เดินแทนเตวโลกอดบานได้นั่นไงให้พระเจ้าบรรโตก็ได้ชรวัตไอ้พนมเสนรุก็ตวนโตบังอานมาเราพนมกระดีเวียงกวดนะไอ้ตึกสมบัตินั่งก่อระลกบ่บอกแล้งปรัวแต่มันไอ้ตรวงนกุลในกาบมปิงนกปัตตปะริจานั่งตีเรียปะริจาคือบริจาณเพยีปองบมปิงบนเจียนนกปัสานี้อาศับบาระเฟอร์บานในกรออาศับบาระเกมันเตรียอเตปันไตศับบาระเราเหม็นเตรียอปรัวหัดโดยฉะนั้นศับบาระนั่งอาศับบาระมีดำนาเซนคณีดำนาเซนคณีตั้งปีปัจจุบันคืออาศับบาระเจเนะกำนังเจเนะตรุสัลเจดามสับบาระเจเนะออยตินเจเนะมินสัลวิเคราะห์คณิตังปีดำนาคาเดินเอาชีมันเอาโดยฉะนั้นบรรทัปีออยชีวิตแอสับบาระมีนาบายยภูมิเจตีเตอร์ขังบกสับบาระมีนสกตเตสูเตวโลกเจตีเตอร์ขังบงจังไงหยดยมจังบานเสกใดนี้ทำไมสมฤกตึกชัดกระโดยรมฤกหยดยมถามไตรโลธรรมดังดาวพลอยไอติดนะอเมนสำนัวคลาเกสูเทเกตปีมาวัดเผยเตียนหรือซาซลมราประซังหรือกอรินประโทอัดเกตตงคุยปะได้บัดไอเตไออารินประโทอัดคุยปะได้บัดไอบ้านไปย่อยไอสลับเต้าได้บ้านตะการทานสู้อ่ะอันนั้นสำนัวกิทานจังปรีนยึดโยมาไปทำได้โยมบาสิกากัดสะสู
ไอ้ธรรมะมันทายเต้ธรรมะมีแต่อ้อได้บานช่วยรุมลึกปั้นตายเรื่องนี้คือจะเรื่องอัดจีสไรในกาสินสัมบนปุตตะบริษัทยังอัดตะดาวพลาวไอ้เต้นนั่นยมกราวมปีกาชบาลอจะมวยปัตไตรสรณะกุมปุตตะโทปะซองจะตีปังกราวมปีปะเดปะเตี้ยคือการเลือกเสกได้กำนั้นโดยการอ้อยเต้นเลือกการตรุษสัลโดยการระซาสัลพรัมสัลปอสัตก็โดยเจตุนุปมรองเมตดาไปได้ตุนุปมรองปิขสังโบเจปปุติเปรกปปุตตะรูปนังศักษาประโทสนับประโทอปรุงจัดรอทั้งไงนังอปรุงจัดกมอิจารันโดยเสกได้กราวเสกได้กำนุมอปรุงจัดกมอิจารันโดยกาประกันโดยกาฮวงไฮนิจิปะเดปตีระบอกขยมทำไมฉลาดจังนะระบอกขยมคือถ้าบ่มีนกิทานจังคือถ้าบ่ในไอ้ปะเดปัดบ้านขยมอ๋อปนใจขยมรอไงคือขยมทบบ้านปนนั่งขยมมีนปปุตปะทอปะซองจะตีปึ้งเลาะบองเสกได้กำนั้นเอาตีนเลาะบองกาตรุสลโดยการะซาสลโบจีปปุตปะทอปะซังตุลุบรองเบียดาเบียดานั่นยมนะเตรจอขนมกาสดาประทอรีนปปุตทวีจันทร์เรื่องดำนาต่อการปารโลกวิสัยปทชนนะกรมทาลายแต่ยึดโยมสมบัยเนี่ยบัวก็มันอาจกำหนดบานได้นะโยมปรุปทชนมันเมนเปรอะไรเยอะจังเรื่องเนี่ยได้อาจเพียกอแต่ครูนายมันต่ำไปสลับเตาเตียงแต่ต่อการสกัดเตะเมนแต่เปรอะไรเยอะปทชนอ่ะนายเห็นอาอังคือเนี่ยอาอังนั่นคือมันบานศึกษาปทมองวิสัยปทชนมันเตียงต่อเตะจังไอ้บันเจคำปรังถึงสามบนอปรมชัดอัยชราดำใบโยนอารามหล่อคือกุศลทนนั่งจิตตีปังขนมเปรย์จิตสลับคือสักใดนั่งจังงะปะจังบันปุตตะบริษัทยังแต่บันเมานี่ขณะคนใจนั่งสบายชัดเตอร์นะมนุษย์ขนมโลกโดยชรานะมันบันมารีนปะโทมันบันมาสลับปะปุตตะเวชนะเต้มันบันสาลาปะขวียงปีปะโทขวียงปีเปรย์วินัยมันบานเตรียมอขนมกาตนบมรองเปรียบิเขาสร้างมันบานเตรียมอขนมการะซาปอสัดไอเต้ไอปุตตะบริษัทยังบานปั่นนังอสไรกุลสัทเทนังกาโยลเตร์สัทเทนังกาโยลเตร์นี่สำคัญนะก่อนนังไอ้ให้ดำใบเฟอร์เอาสัทเทนังกาโยลเตร์จำร้านเตร์วีจะบุกกลัวเดอออดสัทเทออดสมาตเทเตร์แซบกุบบุกกลัวเดอมินสัทเทมินสมาตเทให้เตร์ศึกษาประตูอิจราประโทษได้โจลขนุจัดสันดานระบายหยุดย่อมบานจะอุปการะนำอ้อยปูกายกิดเตร์จังนะย่อมนำอ้อยปูกายกิดเตร์โดยจะเรื่องปวิสันดอบานเนี่ยมันปูกายกิดท่าปวิสันดอเนี่ยอักระนะเลาะบองบดเลาะบองเพริยีสำหรับปุตตะบริษัทอรินประโทษปูกายกิดบานกิดท่าพระองค์เทนอมเปอร์ได้เกิดเทบานหน่อยกรอนนะพระองค์ประกาศให้เต้สมบัยแต่เปรตระดังปองท่าสลันบดสลันเพริยีมันเม้นสอบเตะปันใต้ดำใบตราดังปองเต้าเตยโยชเนจัดกำนังเต้าเตยโยชเนจัดห่วงแห่งบำเพ็ญดับบาระไม่นั่งดำใบบานตราดังจังสำรับเนี่ยได้บานศึกษาประเทศหัวนั่งเนี่ยอัดบานเรียนการกิดเข้าคณิบัตเนี่ยอัดบานเรียนแต่เดียวตีนดับบาระไม่ปองนั่งเนี่ยได้อัดบานศึกษาประเทศหัวเฟยตกนุ่งจัดอ่อยละอ่อเตนุเนี่ยได้บานศึกษาก่อบานเคยท่านี่เชี่ยมเปิดได้มาห้าบอร์เฟยบานเลยครอนะเชี่ยมเปอร์ได้มาห้าบ่อรอเฟอร์ได้ชวนเดตัยเฟอร์บานเดย์ครอพรุ่งให้โดยชนเอาเองบานเชี่ยปองมีนคนทมเน่ซ้อมหนึ่งตราดังได้ส่งใบแต่มีส่งใบแต่เยอะส่งใบแต่พรุ่งก็มันอาจจะจังปองบานเนาะนั่งจังเสกใดนี้คือท่าปตบริษัทยังรีรีเตรียมหนึ่งคนสารโทระบอกลูนอยกหนึ่งทั้งไงไปจารณาเจอนะหยุดยงอัตภีพจีมันดูคืออัตมาเองบานโดยละปตรายสระนักกุมก็มีนดังกุลมาเอือก็มีนตนุบมรองปิโคซองก็มีนตีนก็มีนซัลก็มีนปะได้บัดบำราวเปรียปิโคซองคือถ้าตนุบมรองเปรียปิโคซองบันโตอายุปปุจจสนาขนมปฏิกรรมปจีก็ทำไมอันบานบำเพ็ญเถื่อสักใดละอ่อนต่างอ่อนนี่คือท่านดังปราบพรมจัดสันดานระบกนาคนจะหยุดยมกรุบคลีนังจังขนมกาได้เปรอันตรีเทเรียได้ในเม็ดคลุนจะอันแต่ปรีมบานแต่ตัวเนียงเม็ดตรีหายขนมเปโนก็ประกอบคลุนจีประอันวิญอันได้ตกันอากาอันได้ตกันอากาสำแดงคลุนจีประอันตรีเทเรียวิญก็บานโปไทยเหล่านี้ขนมส้มทวายปนเนียงเม็ดตรีจีสตรีมินสะระเปียงกายดลอจีเพริยีระบอบประอังวิญประอังสามกูหนังเนียงเม็ดตรีได้เป็ดเนียงเมตรีก็สามกูนังพระองค์ได้จะเพียรสระได้
นังไงวัดโทตังปีคือตึกดอสระมุ้ยสังมุ้ยมีนสมบูรณ์สมัยคณีอย่างนั้นมิ้งพระองค์นังเนียงเมตรีมีนหาอะไรสมัยคณีก็ยังนู่นได้พระองค์ตังปีจิกสัตบริโบได้ก่อนมีนชีตละอแข่งเมียดแดนหนังใบด่าเต่าเกนิระเตมกงขนมอสรำนีขนมเปรย์พระองค์กับใบเฟอร์บอนออยตีนตามสามกูต่อเตอร์ขยมจีเตวันเตะชมัวสกะแบนหมอกขนงสำนักพระองค์บอบเปิดประเรจีจีไอไซส้มพระองค์ตัวตูโยกโปจ๊อขยมส้มทวายโปผมใบแยงจมพัวพระองค์นั่งไงนั่งเสกใดนั่งคือมาดาเสกใดได้ปะอันปะตีนโปผมใบปะกาอันนั่งโปผมใบแยงไอคลาประจับเตรมปะนั่งจำคายกราวจูพเนตีคายกรายมาตีอันยันยมเจนมันนะว่าตำแหน่งปอบายปอบูลขณีมาอันนั้นไงจุยเลิกตึกจัดเลิกตึกจัดอัฐมาคณะคนแจหยัดโยมไอ้ดังพอหยัดโยมคลาโกรวลกาเรียเวนะโยมนะกาเรียเวมาเอาแต่บอลตีนซับมาเอาแต่บอลตีนซับดัดเสร็จแต่แกอัดบันสวายโรตราบไอ้ยังไม่ยังตามกาลกูเจ้านะหยัดโยมนะตกแต่โยมมาจามุยบันไอ้ดาววัดเชียงเกงไงนะก็มาวัดเชียงเกอันนั้นหยัดโยมเซ็งๆก็ตัดตามนั่งผมจังว่าหยัดโยมตำแหน่งไอ้ก็ทำไมเชียงละหดนั่งไอ้บ้านเชียงไอ้จานเลิกจานสายไปนะโปรเชียงตาลไปนิ่งเชียงละหดเอาแต่ไงเวนผมไปกัดราคาปวดตาบริษัทประสรีลูกตาลูกยายคนเชียงตำแหน่งไอ้เชียงมาจุยมาเปรียบพิโคสังสับปะทอអតុកជាតំណីអំវេនឹងលហូតដល់បច្ចោតិកាចំនួនក្រោយក្រោយទៀតណាញោមណាអានឹងទៅអញ្ចឹងពោ8យ៉ាងសរុបត្រួសត្រួសមកប៉ាអិនឲ្យពោប្រវេសិនដោអត់មានឲ្យពោអាត្មាអីសោះញាតញោមមានប៉ាអិនឲ្យពោទេហើយបងរានីអង្កាលបានបត់ណាប់ចិត្តមួយប៉ាអិនឲ្យពោអត់ទេអានឹងដល់ពេលវេលាប្រហែល10ឆ្នាំជាងបន្តិចហ៎បានបត់មួយអានឹងបានមក7កាលដល់សំគួររបស់ខ្លួនឯងណាអត់មានប្អិនណាឲ្យពោទេអាតែប្រវេសិនដោប្អិនឲ្យពោអាត្មាបើប្អិនឲ្យពោនឹងសំពោអីណាញោមណាញាតិញោមបើប្អិនឲ្យពោសំពោអីអាហ្នឹងពេលឲ្យពោមែនតេនតាំងអារោនឹកមិនតាន់ណាមិនដឹងសំអីទេអញគាត់ទុកឲ្យពេលនឹកគិតមួយតិចអីសិនណាចាំមកសំប៉ុន្តែសេចក្តីនេះក៏មិនមែនប្អិនចេះតែមកឲ្យពោណាណាណានៃអីទេព្រោះវាត្រូវហេតុត្រូវបច្ច័យអ្នកនឹងគឺជាអ្នកបានលះបង់បំពេញបន់អវ័យមួយឬក៏ជាព្រះបរមពរិស័ទអីចឹងទៅអញ្ចឹងប្រវេសិនដោសំពោ8ពោ8ដែលប្អិនឲ្យទី1គឺព្រះអង្គចាប់ចម្ពាក់ក្នុងការឲ្យទានអញ្ចឹងសំរីសម្បត្តិសំឲ្យប្របីដែរយាងមកទទួលអភិសេកព្រះអង្គក្នុងរីសម្បត្តិវិញព្រោះអីព្រោះព្រះអង្គចង់ឲ្យទានក្នុងរឿងហ្នឹងណាមិនមែនព្រះអង្គលមោបអីដែលថានៅព្រៃអីចង់បានរីកសម្បត្តិអីមិនមែនទេគឺព្រះអង្គជាប់ចម្ពាក់ក្នុងការបំពេញទានបារមីតើព្រះអង្គសោយរាជបានសម្បូរដោយតីវត្ថុដើម្បីឲ្យទានបារមីទី2សូមឲ្យអាចដោះលែងជនដែលមានទោសតាន់ត្រូវសម្លាប់បានដល់រាបណាព្រះអង្គទ្រង់មានបជនទ្រង់មិនប្រាថ្នាឃើញឲ្យអ្នកណាដែលមានទោសត្រូវយកទៅកាត់ដៃកាត់ជើងកាត់ស្លឹកតាជាឬក៏យកទៅបង្ហាជីវិតឡើយគឺព្រះអង្គអាចដោះលែងនៅសត្វទាំងឡាយសូម្បីតែមានទោសកំហុសពិតក៏មិនឲ្យមានការកាប់ការសម្លាប់បង្ហាជីវិតអ្វីឡើយទី3សូមឲ្យជនដែលមកអាស្រ័យជាមួយព្រះអង្គរស់នៅជាសុខសូមឲ្យអ្នកណាដែលមកអាស្រ័យជាមួយព្រះអង្គបានរស់នៅសុខដុមរមណីយតិចតិជុំទី4សូមឲ្យត្រេកអរតែជាមួយនឹងមត្រីស្រីនារីរ័នសូមឲ្យត្រេកអរតែជាមួយនាងមត្រីកុំឲ្យសម្លឹងឃើញមេត្តាក្រៀមដតៃថបិតបរោះទាំងឡាយគឺតែងតែត្រេកអរនឹងមេត្តាក្រៀមការដែលទៅសោយរាជវិញឃើញស្រីស្នំក្រមកែក្មេងក្មេងស្អាតចេះចាត់បរោះឲ្យញាតញោមទៅសួរព្រះស្វាមីមើលមិនដែរមនុស្សប្រុសនឹងយ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងហើយណាខ្ញុំធានណាអាចាត់បរោះនោះកុំຕົកចិត្តញាតញោមអាសម្បត្តិប្រុសនេះមួយនិយាយចឹងកុំຕົកចិត្តបានទេញាតញោមស្រឡាញ់តែអូននឹងប៉ុន្តែធម្មជាតិតែឃើញស្រីស្អាតវាទៅមួយទៀតវាទៅទៀតដូច្នេះប្រវេសន្តោអណិតមត្រីមត្រីឲ្យមត្រីមកនៅជាមួយព្រះស្វាមីក្នុងព្រៃលំបាកប៉ានាងមិនមកក៏បានដែរណាប៉ានាងជាកូនខ្សាត់ក្នុងដែនមិនតរត់ណាព្រោះ
bạn tay hai tay anh đặt vào vị sinh đó mà xem nó bị xem mấy sốc chết máu chả mùi chẳng bao tư sai riết vĩnh xong ở xem khơi để mà tri sai nó lọ khmer sẽ tri đời tây sầm bò po được mẹ có công sẽ lành anh nâng cứ tháp vào vị sinh đó kịp chẳng vị sinh đó khai lông chả mùi đường liền để tay đá nó nhìn nhôm nữa anh nâng nhôm hiên hay mùi tiết ti pram sau mấy bọt từng pi chờ ly Krishna con là hai chị đi rồi nâu sọc ai dụ dươn dữ hai ban sai riêng bần to khăn ông chết ta đo nó có bọt từng pi đó nè sau mấy bọt rồi nâu ban sọc hai sai riêng xâm bạch bần to hai ti pà mùi sau mấy bè rôn rè láng miên phô chờ ly dì hai chết tếp bà quạt cứ thập bực láng miên hai chết tếp bà quạt mà đâm bay ai tiến hai tí bẩm pi sau mấy trệt o khôn ca ao tin mình sai cào tây giờ thua để ao cứ khẩn nẹt đại cầm phong ao mình chạy o bực lang miền tây giờ thua hay tây giờ thua chỉ tập để ao tin nứng còn nẹt đại ao là nam mà xong ao từ máu ao chạy o mình chạy o lại vợ hay tí bẩm bay cứ sau mấy cào bị ao chỉ vết ban tàu can than tàu sắt chỗ bị than chỗ tệ bị than tàu sắt bạn bà đệ sân thị khôn ông bà đệ này bà đệ vò miệt đà thấy bạn trả đăng chìa bà đệ sân mà xăm bột mình chịt cầm nát ở hai chùm lòng sát lô cái rùi phát bì vật đã tốc lên vật cát vật sạp khôn ông vật đã sáng xa anh đang sẽ cái đây nâng cứ chìa bố tì bà đệ bà đệ bát vết sân đỏ à phì xăm bột tà kia tha bà đệ anh chìa thông chương tê và đá bạn trung present đáp bởi bản tù bởi vệ sinh đó để xong bố bầm bay và ca nó hãy có bố bị dẫn đi thả bởi bây đa bằng ca trò bó bởi ông mình dù tê nâng mà chú bóng mẹ khẽ tê và rìa chìa bó đây này niên sẽ chia ta lô trả bởi đầm ra này hãy có bởi tiên bố đó bởi vệ sinh đó hãy có chia chênh tàu can than su tàu can bố tê và đá con ông than su cho anh tàu và tăng vinh tư nâng chóp can tị đáp sạc cả bạp nâng anh bỏ xôm ạc nô mô tình đi nâng chân cư bàn đò can tị đáp nâng bà nâng hay ngày nay mình vui nhật nhôm nế tôi mà mong đọc là tì bạch mà mong còn lại tì nó tục mong khá đừng bây bàn thay chân hành bỏ ông cả đôi chìa bàn bầm ra bệnh phí khổ xăng cả đôi chìa nhật nhôm ngày bỏ sách tụi tiền hà nào vật này hay nữa hộp bài vật ta năng phần năng cho nó sống bàn chế bọn chế cô xa chùn đòi nhật nhóm bác sĩ giả đoàn phù bùi ông chùm tiêu ơn nông pin con cháu để bàn lạc bọn trập thôn tình hợp mà rong phục sát sá có đôi chế chô ruộng vên ngay phần bày kết nhóm bác sĩ ca sâu rất tình hà nông phút bò sát thơm mệt thơm nhiệt tầng o có đôi chế nhật nhóm để bàn sắc xa bà bì thơm rùm khí ra giúp chất tì cọ cà đào chì cầm lăng chất bàn lạc bọn trập thôn nụp mà rong vên ngay phụng bay cát cà đô chì bụt tà bò đi sát bảo sây tông o khăn nông nông krao vật tê để bàn chô ruộng cà đô chì nhịt nhôm to để bàn chê màu này cứ sầm khăn nè bàn nhàng thầm mặt tì nơi bật tư nâng bàn chô ruộng mà rao bệ phì khẩu sang đại bọn tông o ni xông cà nà con chà cà đây nhịt nhôm bảo sây cà đây sắp sát tông o cà đây bàn sẽ cà đây sắp rùi phát chạ tục tăng buồn xông ạ nà mô tình đi nàng chân bà bồ chìa bà thố đập bây mơn phạm quan chân bà thè mấy cực mà phây mơn ta mà bà thè mấy cực hai tay bàn tục đạn xâm rạp nhôm trách xâm rạp bệnh khẩu sang kháng chân hành tục đạn này chụp hoạt bà sang chân chung bọn khẩu sang nhật nhôm cực khả nha xông ạ nà mô tình đi